Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai August tarik 13, kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Imphal, August tarik 12. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui August tarik 12 khou warning tii kanmei khou illegal arms sin bammei guay ta zaeng 15 lungc khou surrender sw khang tithay kan the. Kumna mi tuang lat bam ti hei chulou makmei guay ruc khou tatmei legal action laa thau puni twna sa kan e. First Battalion Manipur Rifles, Parade Ground, Imphal khou Display on the Initiatives Towards Bringing Normalcy in Manipur twmei mung tatkei kanmei khou Chief Minister rui Manipur tuang ching khatni nzangc khou illegal weapons sin bam gaymei guay local MLAs khou ni kumh mak ge thei kaniw kaniw tuang Superintendents of Police khou ni guangna surrender sw thu twna warning tii kan the. Imphal, August tarik 12. Tronglaobi Awang Leikai Moirang khou kai khat khou IED April bu khou tiipuakna alau nthiammei ganv nei ta swluai kanmei khou lwmsimei akhat ta August tarik 12 Wednesday khou National Investigation Agency rui nim kan the. NIA rui nim kanmeipu zanc tei S Palal Thadou twna kaw e twna sa e. Tiki lwmsimeipu ta nimloumei bam thu security reasons khou rui sa nthanlou kan mak ge twna cham tei rui tithay kan e. Ningtowlou nuh e. April tarik 7 kum 2026 khou tei Tronglaobi Awang Leikai Moirang tuang kai akhat tuang bedroom dang khou bomb tiipuakna alau nthiammei kanei ta swluailouna kapui ta sw kabiulou kan tuang e. Tamenglong, August tarik 12. All Naga Students Association Manipur rui kaniw tuang constituents khatni subordinates unit guay ta riktachat Naga Independence Day August tarik 14 nung observe sw khang tithay kan the. Kumna Nagamei chabuan nunc, students nunc khatni Nagamei guay khou August tarik 15 India's Independence Day mung khou kazauh mak khang tithay kan e. ANSAM rui August tarik 11 nung tiipat kanmei directive khou tei ANSAM tuang Third Legislative Assembly kum 2024 khou rui 26 tenure khang dungc kanmei nunc tei laalou kan tuang e. Assembly tei Chandel Christian Village, Chandel District khou August tarik 10 nung tei bam kan tuang e. ANSAM tuang directive khou tei August tarik 14 nung riktachat Naga Independence Day tingmik khou Naga National Flag hei ANSAM bangc khou bammei phuam guay rui zay thau khang tithay kan e. Kumna Nagamei area khou naimei educational institutions, government khatni non-government offices guay rui August tarik 14 nung suti kau patlou khang tithay kan e. Imphal, August tarik 12. Tokpa Naga Village, Champhai Block, Kangpokpi District ta Tuesday nung zingbangc khwang 9:30 zangc khou Kukimei nunc rui khou ngi twna lwmsimei rui kaimei ntauna tamei kap kanmei khou Naga nam chakiu tuang village authorities rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Village authorities nunc tei rui spot inquiry tat kanmei khou rih ban sinsinmei Kukimei nummei nunc rui Tokpa Naga Village ta guangna tamei guang kapna kaimei ntaulou gay kan tuang e twna sa kan e. Kukimei nunc tei rui kai chakiumei ntaulou kan e, church khatni nam tuang puatchei nunc sw kasilou gay kan e twna sa kan e. Village authorities nunc theilayna Kuki nummei nunc tei rui civilians nunc ta baanc keylou kan e khatni kaniw tuang mobile phones gun point khou rui asut tat gay kan e twna sa kan e. Noney, August tarik 12. Manipur State Rural Livelihood Mission's Department of Rural Development and Panchayati Raj, Government of Manipur bangc khou taanv sw bammei Hauchong, Nungba, Khoupum khatni Noney Block tuang community facilitators nunc rui kaniw tuang honorarium tingkum khat kapak daw tuang release sw makna bammei ti hei tiipat khang demand sw kan the. CF tuang joint statement theilayna nam khou bammei lungcsimei ntumei nunc ta zay thaulou khang lungning gutna tingkum khat mbu hei karam guang tuang the tiki kaniw tuang honorarium hei kaganv tingsangna tiipat makna bammei hei rui self help group nunc ta zausinmei khou kukmei ariu bam the twna sa kan e. CF khou taanv swna bammei azuh hei kaniw tuang kaikhunc khang ntaanv nlaan bammei nunc pui zaeng rui kaniw taanv tat kalumei khou nganvna kukmei ariu bam the twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Pukphabu tarik 13, kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Pukphabu tarik 14, kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.